Horlama sorunu kişinin burundan başlayıp ses tellerine kadar olan hava yolundaki havanın geçtiği alanlardaki titreşimin yarattığı sesten dolayı olur. Bunun en sık nedeni küçük dil dediğimiz yumuşak damak, yumuşak damağın ön kısmı ya da bademciklerin oluşturduğu lateral kısım ya da ses tellerimizin üzerindeki kapakçığın titreşimi ve burundaki tıkanıklıklar bir nedendir. Tıkalı alandan hava geçerken çeperlere daha çok basınç uygular ve dolayısıyla çeperlerde bir negatif basınç etkisi yaparak bir emme efekti oluşturur. Dokulardaki titreşim, yaratılan bu titreşim bir ses olarak, horlama sesi olarak çıkar. Tabii tetkik çok zor. Kişiyi uykuda muayene etmek gerekiyor. O yüzden herhangi bir nedenle ameliyat etmeye kalktığımız hastalar olabilir. Burun tıkanıklığı nedeniyle ameliyat etmeye çalıştığımız hastalarda ben ya da genel güncel uygulamada uyku endoskopisi yapıyoruz. Yani kişiyi uyutmadan önce bir uykuya en yakın durumda ilaç verdiğimiz zaman bir 10 dakika flexible endoskop dediğimiz burundan bir endoskopla girerek hangi alanların titreştiği, hangi alanların horlamaya yol açtığına bakıyoruz. Yani tetkik olarak endoskopi, mümkünse uykuda bir endoskopi, mümkünse kişinin uyku partnerinden iyi bir öykü almak ya da evde çekilmiş bir video kaydını izlemek. Ama video kaydını izlemek de bize yeterli olmayacak. Nerenin horlamaya neden olduğunu anlayabilmek için iyi bir uyku endoskopisi yapmak ve buna göre tedaviyi planlamamız gerekiyor.